This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Chaka cha Subano chicha chimene amalawa ambiri takhala tikuchiyembekezera kuti 2025 timu chosa chakwera chaka chichatu ndi chinotu mwakonzeka kumchosa chakwera. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Akuti kukubwera chibomba osati bombatu la nkhondo ya ku Mozambique koma mziko la Malawi mukubwera bomba. Wina tuone kuti athawire kuti, tione kuti athawire kuti. Ayi MCP sina mpechirima, MCP sina pe anthu aja, MCP simene napanga plani ya ndege ija. Ndeti kuti chibomba tichibwera. Muli bwanji atemba chako ali ndi kwati watemba chako ndane banga chachitika ndi chani ala kwa chani atemba chako. Ayi nditu mwajawani kuchuka ndi mbiri zoipa. Amalawi Limpopo FM ndi Comrade Tanywa chigawo cha kumadzulo tikufuna tikupasireni programu ya Nkhanga Zaona. Atemba chako ndamene anaenda ndi anyamata akudziko lija la ku Rwanda kuti akaphe Sulaimani. Mwasoka sana kumane ndi Sulaimani. Atemba chako mulibwa mukumva bwanji mumtimamo. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Atemba chako anatumidwa ndi Aximu wanga komanso President Lazarus Chakwera ndi Richard Chimwendo Panda kuti akapange chipongwe Samia Sulaimani. Ndema game uto asokonekera. The same temba chako ndameneso analinawo pakuru imene amakapa malemu Klaus Chilima. Muli bwanji temba chaka muli bwanji. Zikubwera zikusatani zibwera pamutupo. Ndeti kuti kukubwera tichibomba. Simwamuva Boni Kalindo akunena kuti kukupulika chibomba osati mabombawo ndamene aku Mozambique aja tikuti kukupulika chibomba. Amalawi konse kumene muli. This is Comrade Tanywa kunena kwake tinene kuti happy new year. Ndili wokondwa kunena kuti chakachi ndiye tachiyamba bwino. Chakachi tachiyamba bwino. Ngati munamva mawu amene amayankhula a bishop, mawu amene anayankhula a bishop ananena kuti mulibanja bishop Msusa munakhala ngati mukudziwa poyankhula mawu amene aja. Amalawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti chibomba chikubwera. MCP yatha, MCP ikupita. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM.
ananena kuti ife sitikuzidziwa, ndipo anakaitanisa commission of inquiry ya mkulu wawo, ya mphawo, ya mzukulu wawo, ya nzawo, mbusa amene amacheza nawo, ndikubwera ndikusayikira kumbuyo, koma Malawi game yoseja yagwa. Ndipo nonse amene munali mu commission of inquiry panopa ndimuonekera ng'amba, ndipo mukamadusa mtawuni ya Lilongwe mukamadusa mu tawuni ya Lilongwe imene ndili ineyi, muoneka kukhala kuti ndi inu zisiru, ndepali zisiru zina zinavala mikanjo ngati asilamu, ena kuvala ngati azibusa, akuti kanda asisepi, kanda akatolika, nonse muoneka uchisiru chifukwa bomba likufuna lituluke. Bishop Msusa anayankhula mawu onena kuti alipo tu anthu amene china chilichonse cha chimene chinachitika akuzidziwa, ndipo pali ma video, ndipo pali ma audio ali nazo. What is wrong is what is wrong. Abusa Msusato anatero Bishop Msusa ndipo Enoch Chihana wayankhula kunena kuti kukubwera chibomba cha Hiroshima nde chibomba chicha Malawi nde chikubweradi. Chibomba chikubwera pa Limpopo FM sama kupasulana anthu wakuti pakubwera chibomba pa Limpopo FM. Chibomba chichato chikubwera. Muli banja Lazarus chakwera kumene muliko, maikira kumbuyo, taonatu mukuti mwapanga reshuffle cabinet imene chasiri shafu, imene chatimacha riseko cabinet, imene chatimaicha riseko cabinet. Kunchosa uyu ndikumwika apa, ndikuntenga uyu ndikukamwika pa udindo wa uyu. The only person amene akuoneka ngati achosedwa pasifukwa ndi Ahale Nkandawire. Chipimba maso cholinga Malawi tizinena kuti Ahale Nkandawire chifukwa chonena kuti anali nduna yoona za chitetezo sana kwanirise ntchito yawo nde achosa udindo. Malawi yoseja ndi fake. Chifukwa chani Kenis Kalingoma na majaketi sana mchosi angomusuntha kukamwika apa. Avera Kantukule amene anali nawonso mkulu ya target ya Chilima aganizira ndeta mvaso kunena kuti abwezirawo chimpira chokulunga apa saso kaudindo a Joyce Chisulo maudindo samene mwapasanawo onsewo akulowa mmazi. Chibomba chikubwera Limpopo ndikabraditanywa. Malawi, there's no secret
under the sun. Achakwera. Are you sure? Are you sure? Achakwera. Imfa ya chirima. Simuna dziwepo china chiri chonse. Are you sure? Achakwera. Are you sure? Imfa ya chirima. Simukudziwapo china chiri chonse. Mukazi pulumusa kukoti. Amalawi panopanda bakwamvera chisoni a president asikola Malawi Achakwera. A Richard Chimwedupanda. Are you sure? Mukazi pulumusa kukoti. Muboma limene likubwera kuti inoyo simukukuzidwa ndi imfa ya chirima. This is 2025, not 1964. Zomvesa chisoni Amalawi chigawo chakumadzulo kuno tikufuna tikuziwiseni kunena kuti kukubwera chibomba chimene tipulise pa Limpopo FM ndikalitaliwa mungakhulupirire kunena kuti zonse takhala tikunena pa Limpopo FM zija ndizoona. Mu ndege munali anthu amene anaponya gasi. Oponyawo ndi amene akudziwa kuti anali gasi kachinali chani. Munaponyedwa gasi amene anapanga anthu mu ndege muja kufoka. Koma malemu Klaus Chilima analephera kufoka ndi gasi ameneyi. Limpopo FM tikuti kukubwera chibomba. Achakwera. Are you sure? You never kill Klaus Chilima. Are you sure? Richard Chimwedupanda. Are you sure? Ngani sikukuzani. Against Kale Ngoma. Are you sure? Ngani sikukuzani. Ahari Nkandawile. Are you sure? Ax Mwanga. Are you sure? My Marine Yolam. Are you sure? Ndikuti Bishop Amsusa ananena kuti anthu to ali ndi zinthuzo. Anthu ali ndi zinthuzo. Palibe kubisala Amalawi. Mungakhulupirire kunena kuti Klaus Chilima amayankhula mawu onena kuti ngati titi tipulumuke ndi mwayi. This is Kalitaliwa on Limpopo FM tikuti zaziwika kunena kuti a president adziko la Malawi nkhani yakuidziwa. Akuchita pretend kukhala ngati nkhani sakuidziwa. Ne tibwera pa Limpopo FM kupulisa chibomba chimene chocho. Tikufuna tumumve mawu a Klaus Chilima akuyankhula ali mu ndege. Ndiponso pano pa Malawi we don't need black box. Moses Kunkuyu, that black box you can take it ngati ndi nkhuni kagwiriseni ntchito kunyumba kwanu. Ife pa Limpopo FM tapeza ma information onse kuchokera mu ndege imene inachita ngozija. Amalawi ili ndi dziko athemba chako muli bwa adala kadula muli bwa kubisala mu ndege kumakaponya gasi kuti anthu anali mu ndege afoke. Ndikuti tili ndi china chilichonse pa Limpopo FM tikufuna Amalawi tikupasireni mumve zimene amayankhula Flora tunda amene anali pilot wa ndege uja. Tikufuna mumve mawu a Chilima amayankhula kuti chani mu ndege. This is already Tajwa on Limpopo FM. Chibomba chikutuluka chibomba posa chirapa. Akuti yayi ife sitikusisiwa kunali chifunga anachipanga ndi ma Israelist. Muliko ba chigawo chakumadzulo zomvesa isono IMCP
anatumiza anyamata awo kuti akasokoneze msonkhano wa DPP. Mukumva bwanji mu mtima muchinsonkhano choyendera anthu chatha bwinobwino mwalephera kupanga zanuzo. Munatumiza msilikali kukagula sapato kuti amugulire Comrade Ntanyiwa, mutayikamo poison kuti Comrade Ntanyiwa akangovala sapato imeneyoyo mapazi ake ayambe kunyenyeka. Mulungu akutikonda, Mulungu akutikonda. Nonse amene mukupemphera Comrade Ntanyiwa, Ambuye azikudalisani. This is Comrade Ntanyiwa on Popo FM. Tiamike Mungu wakumwamba watilola kufika 2025 sifa mai sifa jani chisomo cha mulunguyo kunena kuti titumikira Malawi. Tiamike Mulungu wakumwamba. Ndilonera kuti MCP kamabwera pa ground ndokumakapa panga kampeni isinena kuti chani isausa Malawi kuti chani ndetu kuti game yagonatu tili ndi ma audio a Klaus Chilima akuyankhula mundege muja akumkuyu black box ija munanena kuti mwaisunga pabwino ija. We don't mind, you can take it. Kamukapanga nkuni, kamukapanga banji, we don't mind. Tilinima audio, Klaus Chilima, tilinima audio, pilot amene amaende sandege uja, zonse tilinaso, ndende kuti chibomba chikubwera. Wina atawa, simaitawa, kunena kuti mkunamiziridwa, ndende kufuna aja ma activist, muna alemba nchito aja, kuti azayangula kuti chani. This is God and Ntanyiwa report of Mulibanja Ellen Kipaka Misa Mulibanja David Malamula.
anyamata amene munagwira ntchito yotamandika kupha Klaus Chilima ali ndi yotamandika imeneyo kwa mabwana awo inali yotamandika koma zonse tuzaululika tikuti tili ndi audio ya Klaus Chilima ali mndege anaponya gasi ndani aja anali mu toilet aja anaponya gasi ndi ndani 2025 mulungu watululira watipasa zonse akupangizako weni nza weni anali Chakwera nza weni wa Klaus Chilima anali Chakwera a pretender, a pastor, a pretender, a reverend, a pretender. Zomvesa isoni Rimpopo become ready tayo. Chikuti Malawi saululika kunena kuti president wa dziko la Malawi ndi nduna zake ndamene anapanga chiwembu kuti Klaus Chilima aphedwe kulibesa kuthawa MCP yatha MCP yapita yatha sisabweranso ikapita yapita achimwendo koma mulimba mugawaso ndrama zija ndalama zimene mmagawa m'misonkhano zija kulibe taona to Malawi achithyola atenga matumba ndikukalembesa zina lawo ndikuyikapo zizindikiro za tambala wakuda atatenga chimanga cha Dotima akuti kukapereka kwa anthu awo kukasungu anthu akukasungu aziti wathuyi ndi olungama palibe kulungama baskete dengu lonse la MCP lilovunda ndipo onse amene asankhidwa aja palibe chabwino Amalawi nduna zimene zija ndi zimene zatitumikira ifeyo zaka zonse zifolo atilephera akatitumikire miyezi 8 komanso ndikuti sikuti ndi miyezi 8 chifukwa muli miyezi ine ya kampeni katikati muli miyezi ya kampeni koma muli mba MCP audio tutaipeza nde paliso kakilipi kena ka video kwa chepa koka kamene kikuoneseni lero anthu zono tagona sagona mulibonja Kenneth Kalemoma minister of mining apita ku mining sopano kapangeni mining iyo ntchito munaigwira koma game yagona. This is Comrade Tayo. And Malawi's executive study will compact will not only achieve food and nutrition security for citizens but also reduce the rates of standing to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. Muntu kumakhala olimba mtima komanso
komanso kukonda dziko lako zimene taphunzira mwa Klaus Chilima, kulifera dziko lako, akuti mpaka kulifera dziko lako ndi chimene chikufunika. Osangoti ine ndimalikonda dziko la Malawi azikwanje kubwera kuthawa. Chikuti tu anakasonkhana anagona kulichenza zifwamba za zikwanje zinakagona kulichenza, zifwamba za zikwanje zinakagona kulichenza, akuti a intelligence MCP kuti asokoneze mayendedwe a Peter Mutharika. Ndi Malawi tikuti chibomba chikubwera chikutuluka, tapeza ma audio a Klaus Chilima akuyankhula, piloti akuyankhula. Amalawi ndituone kuti aja anali makomishona aja akamva zimenezi anene kuti chani. Muli bwanja Avera Kantukule? Akale kutukale fundi na kunyamura ndine malipela kumbo kufanga tikebe ayo unipela kukala ngokodi ndina pisalo anazimunganga kufula pasibantaga ayo nafela kondo ya bali kaini moja chiri bali akumudiza Malawi nikamuanza la kumwamba asipiro wa iwe ni banjala ulinisoga mizimu yangu laini wewe pamoja wako ulimu wanga uwe uzawanzi ama chigawo chakumadzulo tisiyana pomwepa. Malawi nkhani ndionena kuti chibomba chikhala chikuphulika, chibomba chikhala chikuphulika. Samayikana nkhani ija kuti sakudziwapo kanthu. Anakatenga commission of inquiry ya feki ndi kuibwereza. Apusa Nyirenda mupusa atisopanoto chifukwa zona zenizeni zichoka pakamwa pamini wake Klaus Chilima mmene amaphedwa anasiya utenga. Timanena atu ife kunena kuti mmene zimachitika zinthuzi panali mautenga koma anthu simmakhulupirira. Anyirenda, abusa Anyirenda, kungononga dzina lanu la chabe, mbusa wa 7th day. Ile nadziwa mbusa mpaka kafika kuja mulamba. Kuchisilamu timanena kuti haramu. Abusa Nyirenda haramu imene munapanga ndi haramu chifukwa munakalowerera zinthu zimene simmaziziwa kuti chachitika ndi chani. Inu kukazilowerera zimenezo. Chilima anachita kuphedwa ndi Lazarus Chakwera. Ndeti kuti muimve nyimbo ito akuti mukhale phe muone.
Ndikatero sopa ndi comrade Mtanywa tisiyane pomwepa ngani ndonena kuti mulungu wathu akhale oyera. Iye ndi amene amadziwa zonse, ndi amene amadziwa zisisi, amavumbulusa chimene chili chobisika ndi kuchibweretsa poyera. This is comrade Mtanywa on Limpopo FM. Chibomba chikubwera tikuti voice ya Class Chilima ali mndege yatipeza pa Limpopo FM. Ngati asodiaki sakubwesa exclusive amalawi msadandaule exclusive tilinayo pa Limpopo FM kuti mumve chimene chinachitika kuti a Claus Chilima aphedwe. This is comrade Mtanywa. Amaona ngati akuthawa, palibe kuthawa. Muli bwanja Richard Chimwendo Panda, mwaswera bwanja Richard Chimwendo Panda. Game ya gona kampeni musikauza Malawi kuti chadi. Ndikufuneni usiku wabwino Malawi konse kumene muli. This is comrade Mtanywa on Limpopo FM. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Zambiri ziululika.